Jest napis oryginal Diamant z jednej i z drugiej strony pod śrubą. Oryginal Diamant. Wyczyszczona awijka do założenia. Nabiera kształtów i wygląda dosyć fajnie. Korba pięknie chodzi. Typu gravel. Nie no, ale przyjmie jeszcze, to jest 30, 35, 32, nie no 32 bezpiecznie, bo od góry trzyma. No może 32 by weszło. Nie jest tak źle. I miejsce prześwit na sakwę. W środku można zagospodarować